Taakui ataupun hana, tasadari ataupun hana tasadari, tanyoe talabah, peununtut ilmu nyoe adalah cukup erat deungon Nabi geutanyoe. Teumasok geutanyoe jak meurunoe ileumèe nyoe, para talabah, nyoe adalah teungoh tameununtut warisan nyang geukeubah lé para nabi. Para nabi hana geukeubah keupada geutanyoe pangkat dan jabatan dan keukayaan. Nyang geukeubah lé Nabi keupada geutanyoe seulaku umatnya, yaitu ileumèe. Ileumèe nyoe warisan daripada para nabi, teumasok Nabi geutanyoe. Tanyoe tajak keunoe tajak meurunoe ileumèe. Beurati geutanyoe keunoe adalah taneuk meurunoe cok warisan Nabi, ha, ini ileumèe. Watèe geutanyoe kana ileumèe, tanyoe nyoe ka geukira ahli waréh Nabi. Maka jih cukup erat hubungan ngon Nabi nyoe. Tanyoe ahli waréh Nabi, meunyoe kana ileumèe eunteuk, nyoe teungoh tameurunoe mangat meurumpok ileumèe warisan Nabi. Lam hadis Nabi geukheun, "Al-ulama warasatul anbiya." Ureuëng-ureuëng nyang meuileumèe nyan bandum peuwaréh Nabi. Mudah-mudahan tanyoe banmandum ahli waréh Nabi. Amin, ya Allah. Tajak keunoe beubeutôi-beutôi. Jak meurunoe ileumèe keunoe kon hana meuho jak ho laén. Dan kon seutôt-seutôt ngon, kon meu-eu-eu, beubeutôi-beutôi jak meurunoe ileumèe. Beusunggoh-sunggoh. Walaupun keudeh sikrek nyang tajak meurunoe kana sunggoh-sunggoh jikeubuet. Bèk sambilan. Lagèe tapeugah bunoe, bèk karena hana meuho rôh lé gampông. Ka teungiek-ngiek gampông. Hana meuho tajôh lé jak beuet. Atawa bak kujak-jak, kuseutôt-seutôt ngon ka keu hom kai dayah. Bèk meunan. Ha, phon kadang na meunan, hana peue, istiqamah laju. Bèk cit woe lé. Na saboh cerita, cerita bak masa Abu Darda. Ha, neuturi Abu Darda? Ha, saban cit. Tadeungoe-deungoe cerita Abu Darda. Abu Darda nyoe sahabat Nabi nan droe geuh asli, Abu Darda Uwaimir bin Ziyad. Bin Zaid. Nah, Uwaimir bin Zaid. Dihôi-hôi Abu Darda, tinggal geuh di Damsyik, Damaskus, Suriah. Hana teupat, blah até. Tikungan Pulo Gadeng watèe. Di Suriah deh, Damaskus, Damsyik. Inan na majelis taklim geuh, na geuseumeubeuet-seumeubeuet, na geuseumeubeuet-seumeubeuet Abu Darda. Geucerita lé Katsir, kon Ibnu Katsir, Katsir bin Qais, geucerita lé gobnyan watèe neuduek-duek dalam masjid Damsyik, Damaskus. Teungoh geuduek-duek beusama Abu Darda, tiba-tiba troh sidroe aneuk muda. Aneuk muda gohlom kawen. Ban troh keunan geuduek meukeue-keue ngon Abu Darda, geupeugah droe geuh dari Madinah. Dari Madinah keunoe u Damsyik cukôp jiôh. Jiôh that-that, ribuan kilometer. Geutanyong lé Abu Darda, "Hai peumuda, ho taneuk jak gata tapeugah droe dari Madinah? Lôn jak meurumpok ngon droeneuh hai Abu Darda, lôn neuk tanyong saboh hadis nyang neuteurimong langsong bak Rasulullah." Nyan mantong. Lôn jak dari Madinah keunoe u Damsyik, lôn meurumpok ngon droeneuh, lôn neuk tanyong saboh hadis nyang langsong neuteurimong bak Rasulullah." Abu Darda meuri ragu geuh. Nyoe han mungken saboh hadis nyang geujak dari Madinah cukup jiôh keunoe geujak tanyong nyan. Abu Darda geutanyong bak peumuda teuseubut, "Hai peumuda, gata jak keunoe nyoe peue sambilan taneuk saweue saudara?" "Bukan." "Kon." Geutanyong lom lé Abu Darda. Kadang na urusan dagang ataupun lé peue-peue manang kapeue laén kadang. Karena biasa ureuëng nyang jak keunan u Damsyik, kebanyakan jih jak meukat. Kadang jak meukat keunoe sambilan nyan kon ke? "Juga bukan. Lôn neuk tanyong, neusampaikan saboh hadis nyang neuteurimong langsong bak Rasulullah." Geukheun lé Abu Darda, "Soe mantong jak meurunoe iéleumé Allah, maka dia mempermudahkan oleh Allah jalan menuju syurga." Geuwoe laju lom lakée idin, nyan mantong sikrek. Nyan saboh hadis nyang geuneuk mita, saboh iéleumé nyang geumita, perjalanan nyang cukup jiôh dan kon sambilan, cit khusus jak mita saboh iéleumé. Nyan ban sunggoh-sunggoh si peumuda nyoe. Man geutanyoe nyoe, kon saboh iéleumé nyang tarumpok bak gurée-gurée geutanyoe. Meusunggoh-sunggoh, kebanyakan akan tarumpok iéleumé daripada Allah, warisan Nabi. Ureuëng meusunggoh-sunggoh dit that han berhasil. Dit. Bék lé an nyan kadang-kadang hai teumé lé akai teuh meurumpok. Lagée keujadian sidroe aneuk muda, meusunggoh-sunggoh galak keu sidroe aneuk dara. Jameun galak sidroe aneuk dara. Deungon seumangat nyoe saya tapeugah, untuk cerita, cerita macam. Nyang keu tanyoe inoe dayah, dayah putra, tanyoe dinoe, bék tapike keu blah deh tanyoe, pike ju keudroe dinoe. Jadi, si pemuda nyoe dari gampông. Aneuk muda gampông. Galak keu aneuk raja. Han tajeuet meucerita, pi lagée-lagée aneh that-that cerita nyoe, tapi meutuléh lam kitab tajeuet cerita. Lam saboh kitab Jam'ul Jawami' Al-Musannafat. Neucerita sidroe aneuk muda nyang meusunggoh-sunggoh bak ibeuet irumpok hadis jih geusampaikan lé gurée, "Man talaba syai'an jiddan la wajada." Soe-soe mantong nyang ituntut sesuatu deungon meusunggoh-sunggoh, sunggoh dipeudapat ia, diamalkan. Galak sidroe keu aneuk raja, hai ipeutheun lé. Imeurumpok langsong. Itheun lé ajudan raja, dudoe teumbus cit. Watée meurumpok ngon raja, jipeuturi droe jih dari gampông. Maksud ipeugah laju, "Lôn galak keu aneuk droeneuh dan lôn neuk meunikah ngon aneuk droeneuh." Cukôp beuhe pih. Yakin pih jih meurumpok. Raja nyan peue geuseuôt? Siteungoh enteng geuseuôt. "Jeuet lôn teurimong lamaran gata, hai aneuk muda. Tamita jeulamé. Tamita jeulamé intan. Intan meulhée neuk mantong. Ubé-ubé boh manok. Lhée neuk intan. Pat tamita ubé-ubé boh manok?" Itanyong lom, kareuna jih lugu, hana brok zan keu gob, itanyong lom bak raja, "Pat teuh nyang na raja, ngat lôn mita." Meuka geukheun ju raja nyan, si atra han mungken. Geukheun ju, ideh laôt jih. Ijih yakin ni, iseutôt u laôt nyan. Arah nyang geutunyok lé raja, iseutôt. Akhé jih uroe dan malam, minggu-minggu, buleuen hana diwoe-woe, iseuet laôt. Nyan kalon, iseuet laôt. Aneh han cerita? Aneh. Han mungken. Tapi tajeuet cerita kareuna meutuléh lam kitab. Seuet, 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 seuet laôt nyan, ijih yakin ni, hana ragu meucop ni. Meurilah bak bos eungkôt bak teungoh laôt. Ngeri. Nyoe ié kayok aju-aju. Ikirém utusan, jak kalon. Peue teuma sabab nyan. Na sabotase. Seutôt. Ilapor lom bak raja, bak bos eungkôt. Tuan, rupa jih na sidroe aneuk muda lé, ilham aneuk muda nyan tu. Iseut-seut ié, iseut-seut ié. Oh, kon meunan jih, tanyong peue maksud. Kadang kah ilham tu, cit tanyong lé, peue maksud jih. Meurumpok eungkôt nyan, ihadap ngon aneuk muda nyan, "Hai peumuda, piôh lé that, bèk lé kaseumeuseuet. Lôn utusan daripada bos lôn idéh di teungoh laôt, geuyue tanyong bak droeneuh nyan, peue maksud neuseut i laôt." Ceurita lé aneuk muda nyan, "Lôn peureulèe intan." "Ubena, dumna peureulèe intan? Padub boh umpang peureulèe? Nyang bèk neuseut lé laôt, han jeuet lé nyoe. Kamoe maté mandum nyang ka teukeurito i laôt." Ya, meunan ya. Ka geupiôh, hana seut lé. Itiek aju meuumpang-umpang, kon lhèe boh umpang, leubeh. Jak hôi ajudan raja, yue ba, yue peudeuh bak raja, "Hireuen raja. Hireuen keu raja." Ya, jadehlah meukawen aneuk muda gampông nyan nyang miskin, modal jih aneuk muda nyan sungguh-sungguh. Na ideungoe haba gurèe jih bak hadis, "Man talaba syai'an jiddan la wajadah." Tanyoe, peulom ileumèe Allah tameusungguh-sungguh. Imam Malik meusungguh-sungguh dalam meununtut ilmu Allah, tuwah peubloe atap rumoh. Hana lé peue peubloe jak meurunoe ileumèe. Taeu kiban Imam Malik, gurèe Imam Syafi'i. Keumudian lom Imam Bukhari. Ya, Imam Bukhari. Imam Bukhari. Lagèe nyan cit. Pakaian geupeubloe sampai han geuteujeuet teubiet dari bilék. Teungoh geumeurunoe ileumèe sunggoh-sunggoh, hana lé peue pajoh, hana lé peue peubloe, geupeubloe pakaian, han geuteujeuet teubiet. Nyan ban dalam keuadaan meusunggoh-sunggoh, tanyoe beumeusunggoh-sunggoh, leubeh-leubeh lom tanyoe, na mantong ureueng chik nyang geukira geutanyoe, nyoe meunan. Geujok péng geutanyoe, bèk ancam-ancam ayah, meunyoe teulat neujok péng, neujak beuet droeneuh, jeuet lôn kira, bèk lagèe nyan. Nah, hana, ha, bèk meunan. Beumeusunggoh-sunggoh akan geubi. Lôn watèe lôn jak beuet buroe jih. Ya. Ceurita sibacut bèk sang-sang jih. Hana soe ceurita lom keu tanyoe. Ceurita keudroe teuh. Lôn jak beuet cot trueng bak ayah. Thôn 1998, buleuen 10, tanggal 28, poh 11 uroe. Uroe Rabu. Ha. Kemudian, 2010, waktu tu, ha, meunyoe bak moto tuléh antar provinsi, nyoe antar dayah, dari dayah Cot Trueng jak keunoe dayah nyoe. Ka tinggai inoe dayah di sinoe. Watèe lôn jak beuet, jameun geupeubloe pliek lôn lé mak lôn, lôn jak beuet. Watèe lôn woe gampông, han geubi balek ilèe, meunyoe gohlom lagot pliek. Adèe pliek, peubloe pliek. Neuh pliek. Ha? Ha, ma makna pliek? Ha, na peureunah sigoe jak peubloe pliek nyan, hana soe tueng di geudong, di geudong pasè. Keunoe han itueng, keudeh han itueng, geukheun lé ureueng chik lôn. Nyoe tatiek lam krueng keudeh hana soe tueng. Lé geukheun nyan na ureueng hôi, "Teungku, non jak ilèe. Na bloe pliek nyoe, aneuk agam neuk balek u dayah." Na ibloe tanyan, 60 ribèe teuingat lôn saboh peuneurah nyan, 10 ribèe geucok keu ureueng chik lôn, 50 geujok keu lôn. 10 geubagi-bagi deh rumoh nyan, 50 geutanyoe deh. Han weueh teuh geutanyoe lam dayah. Ék tatem éh han taék beuet. Ék tatem pura-pura sakét han tatem ulang. Han. Watèe sakét han ék taék beuet, meuléng-léng ie mata, teuingat teuh, ayah lôn 50 geujok keu lôn, 10 geupajoh lé gobnyan dideh di rumoh. Nyan ban teuingat, meunyoe teuingat teumeunan, geubantu lé Allah tanyoe dalam meununtut ileumèe. Peulom ileumèe, ileumèe Allah nyang geutanyoe tuntut nyoe. Beusunggoh-sunggoh. Nyan lagèe nyoe. Jeuet. Ha, taturi lah. Ha, gurèe-gurèe tu. Keumudian, lôn teuingat that peusan gurèe watèe lôn beuet di Jadruk. Untuk mangat beureukat ileumèe nyang gata rumpok, hai murit lôn mandum, geukheun, lhèe boh peukara taingat. Tarumpok ileumèe bak geutanyoe mangat beureukat, mangat bèk gadôh, mangat ék taamalkan, lhèe boh peukara tajaga. Peurtama, adab keupada gurèe. Adab keupada gurèe. Adab keupada gurèe, boh meukeue gurèe watèe taék beuet, watèe tameuulang, adab ngon gobnyan, hana rayeuk su, hana meulingkeue-lingkeue keu gobnyan teungoh geuduek. Tajagalah akhlak. Kira-kira nyan hana gèt, takeubah. Nyang gèt-gèt tanyoe ikeue gurèe teuh. Su bèk rayeuk tanyoe ngon su gurèe teuh. Watèe geumayang lé gurèe, tanyoe leubèh tamayang, tapeukaru gurèe, nyan bèk meunan. Tajaga adab keupada gurèe. Adab pada gurèe. Keumudian, bèk le tabantah, bèk tabantah. Bèk tabantah. Geuyue ulang, taulang. Bèk tapeugah alasan meunoe, alasan meudéh, ulang laju, adak han jeuet pih. Geutanyoe na doa gobnyan ka geuyue tatem. Teukeudi han jeuet bak watèe nyan, ileumèe geutanyoe akan meurumpok keubeureukahan teungoh watèe ka tarumpok, han gadôh lé dan ék taamalkan. Adab keupada gurèe. Nyan ka kureueng lawét nyoe tanyoe. Boh meukeue maupun meulikot adab. Meukeue keuh watèe taék beuet, watèe tamulang dan watèe meurumpok ikeue. Na adab meulikot gurèe, ilikot gobnyan peue na takheun keu gobnyan? Ilikot gobnyan kadang idroe poh mé keu nyan. Gèt that teulat-teulat treun beuet. Itanyoe pih model asai taék beuet teungeut, treun beuet jeuet meujaga. Ék tameujaga. Beungèh teuk gurèe geudhôt geutanyoe, geupoh geutanyoe, bèk beungèh nyoe, bèk beungèh nyoe. Bèk beungèh nyoe. Nyan adab terhadap gurèe. Keumudian até bèk sepele keu gurèe. Maksud na tatanyong lam lokal. Teungku, nyoe peue arti? Nyoe kiban ta-i'rab, Teungku? Pakon lagèe nyoe kalimat nyoe? Kiban peue jeuet meunan surah? Kon lagèe nyan sang, Teungku. Nyan bèk na lam até teuh watèe teudong gurèe hana geuteupeue jaweueb. Oh, gurèe. Peulom gurèe-gurèe geulantoe. Nyan tanyoe ka geureutak aju. Mita bahan mangat treun ngon nyan, nyan bèk meunan. Dan gurèe geulantoe nyan gurèe teuh cit seubeuna jih. Tanyoe bèk tapeumuyum gurèe teuh nyang khusus-khusus. Na peuet boh watèe gurèe meuseu, nyang gurèe droe teutap. Nyan gurèe. Hana beda malam, hana beda ngon suboh, duha dan zuhur. Hana beda. Saban gurèe nyan. Ka nyoe. Keumudian nyang geulantoe nyan, gurèe geulantoe nyan gurèe cit geutanyoe. Jaga keuadaban akhlak geutanyoe, su dan tingkah geutanyoe ikeue gurèe nyan mangat beureukat ileumèe. Kadang cit bak gurèe nyang meunan-meunan beureukat geutanyoe. Hanjeuet taanggab beumeucéh keudéh gurèe nyang rayeuk tanyoe takzim, gurèe droe hana takzim. Beumeucéh keudéh ngon abu, ngon abi, ngon waled, segala macam tanyoe hana meucéh nyang jih. Adak gurèe droe tapi nyang bi ileumèe, nyan sadup tanyoe tajaga keu akhlak adab geutanyoe. Keudua, geupeugah lé gurèe lôn watèe lôn ék beuet baroe jih. Mangat beureukat ileumèe nyang gata tuntut hai murit lôn, jak beuet, meurunoe beuet beusunggoh-sunggoh. Beuet, ék beuet ucong balèe. Simak beugöt. Keumudian, treun beuet mulang, mulang beutôi-beutôi. Watèe ék beuet, teungku geubaca kitab, tanyoe tasimak. Nyan akhlak. Akhlak cit. Teungku tabaca, teungku geubaca kitab, tanyoe tasimak. Bèk teungku geubaca kitab, tanyoe tangieng di teungku. Watèe geusurah lé teungku, tangieng di kitab. Bèk meunan. Watèe geupeu'eu lé teungku, hana pat geupeu'eu, mandum ngieng di kitab. Ladôm kon di kitab ipét. Ha, nyan jaga. Peuseunang até gurée, simak. Watée bila peureulée, watée geu-eu bak geutanyoe teungoh surah pulan, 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 tanggok. Ya, tanggok. Supaya mangat meurasa gurée geutanyoe. Tapi tadeungoe, bék anggok-anggok mantong. Ya. Ya, anggok mantong tasimak, padahai ulée maén, maén gampông. Sampai meunan. Nyan sunggoh-sunggoh meurunoe iéleumé. Ka keudua. Nyang keulhée, adab keu ureuëng syiek. Adab keu ureuëng syiek. Ureuëng syiek geutanyoe, troh keunoe u dayah geutanyoe, tameudoa keu ureuëng syiek. Beuseuhat, mudah rezeki, beusabé dalam taat, beuseulamat iman, meudoa keupada ureuëng syiek geutanyoe. Meudoa. Keumudian watée troh ureuëng syiek geutanyoe keunoe tasalam ilée, bék tanyong péng ilée. Dari jiôh geutanyoe sigohlom tameurumpok ngon ureuëng syiek di gohlom tasalam, ka tanyong péng na meh. Meunan. Jadi enteuk mantong. Ha, watée karab-karab woe tu taceukeut teuk, ha, sang. Oh, meunan. Ayah. Ha, hawa tu. Ha, meunan. Pokok jih bék langsong, bék langsong. Kadang-kadang, nyan geutanyoe payah tajaga. Keumudian HP, bék HP phon nan, ataupun ladôm cit teutroh ureuëng chik, ih, kon rindu keu ureuëng chik. Ka HP. Main HP nan, ureuëng chik hong peugah haba ngon adék aju nan. Ureuëng chik peugah haba ngon mak tanyoe nan. Tanyoe hana teupeue pih. Musoh bel, jaweueb HP. HP, putra cerita hana teupeue pih. Padong HP, nyan hana adab tanyoe. Jaga. Ureuëng chik geutanyoe kadang cukup rindu geutanyoe. Tanyoe pun lagée nyan. Komunikasi nyang sangat gét ngon gurée, ngon ureuëng chik, nyan akan beureukat iéleumé geutanyoe. Teutab geutanyoe bak meurunoe meulazem, lazem geutanyoe ék beuet, lazem geutanyoe meuulang, insya Allah akan beureukat iéleumé nyang geutanyoe rumpok, ék ta-amalkan lagée tateupeue, hana leubeh ta-amalkan daripada iéleumé nyang tateupeue, hana kureueng ta-amalkan lagée iéleumé nyang ka tateupeue. Beuimbang antara iéleumé dan amalan geutanyoe. Ladôm tateupeue BO, ta-amalkan ka ngop geutanyoe. Nyang kon. Ladôm iéleumé tinggi ka rayeuk meuseue, akhlak ka hana lé, hana geuamalkan nyang ka geuteupeue, nyan pih kon. Maka beuseusuai iéleumé deungon amalan geutanyoe, amalan geutanyoe sesuai deungon iéleumé, akan meurumpok keubeureukahan iéleumé, phon tarumpok iéleumé deungon beusunggoh-sunggoh, dan keubeureukahan iéleumé deungon tajaga akhlak dan adab geutanyoe teuhadab gurée, disiplin dalam meununtut iéleumé, dan adab beusama keuluwarga, yaitu mak dan ayah geutanyoe. Mudah-mudahan talabah ban bandum, para peununtut iéleumé ban bandum, tanyoe nyoe seulalu dalam doa almarhum Abu, beubeureukat iéleumé, bék siteungoh-siteungoh tanyoe meununtut iéleumé, galom mupat cara cok surah bak baréh nyang geutanyoe boh, bak makna nyang geutanyoe boh, ka tateubiet. Nyan godaan. Bék ilée, beuseumpurna ju, barô tateubiet, beu ka taseumeubeuet. Nyan ka seusuai dak tateubiet. Tapi meunyoe siteungoh-siteungoh tanggong, watée woe gampông, nyan hana lé. Ka meucaroh laju, peulom lawét nyoe, cit ka ipreh-preh lé syaitan android. Nyan syaitan android nyan cukup bahaya. Ideh ka ipreh tanyoe. Mandum na, karab mandum na HP sapo-sapo. Ka nyan, maén tiep ata nyan lalée udok-udok ngon HP tanyoe. Maén silop. Oh. Mahjong. Roh tanyoe. Mudah-mudahan nyoe han terulang lé, teutap boh lam dayah ataupun di luwa dayah, tanyoe teutap taamalkan lagée iéleumé nyang ka tateupeue. Seulamat geutanyoe di dunia sampai akhirat. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meu'ah. Mudah-mudahan beumanfaat pribadi lôn tuan dan kepada para talabah penuntut ilmu ban bandum, sabe dalam ridha Allah. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin.